Gabe. Sama sian tulang Naibaho, Naibaho gondang na hombar tusi. Mauliate. Jadi mauliate ma, songon i ma na boi tapasahat hami sian tulangmu Naibaho. Sian dia tutu, songon hata ni situa-tua na mandok, Tanggung. Jadi sadia pe kami, songon pastoran, iya kan, fungsi ni masker on gok do ba. Molo ro rimpu sulu do, ningku de, ningku si. Na i on ma na bilang. Baen, baen masker na uli, baen. Wah, ina pa molo pong. Nah, mangenang ni ba ya, mangenang ni ba do ninna. Jadi hita na saonari nangkin, ala tongtong do pariban ni hasuhuton nangkin, pariban, pariban. Molo sanga ro, asa tapasahat tu nasida. Boi tarbaen hami di angka na masa ala sisada dohot angka na masa saonari, molo tung pe hupasahat hami songon angka somba ni uhum nami nang di angka uduran i, tangkas ma annon rajaku, hamu ma na masa saonari i, ala sisada dohot persyaratan ni angka kesehatan di hita, songon i ma rajaku, unang gabe mangkurangi, antong mangarade ma hamu asa ro hami marsomba, tarlumobi ma tu hamu. Molo tung pe na piga-piga do na nijolo hasahatanna, na sude do rajaku hamu dohot odoran, na tongtong na husomba hami saluhutna. Jadi songon i ma, tarlumobi ma di raja ni boru dohot hita angka hasuhuton, asa tatompa raja ni hulahulanta, asa tamuat ma angka na hombar, tarlumobi ma nang angka gori ni sipanganon dohot mual na tio, asa tatompa raja ni hulahulanta. Mauliate. Jadi songon i ma parmusik nami. Gabe. Hami we, hami nang raja ni hulahula nami. Memang gondang na parmusik. Mauliate. Jadi songon i ma. Boru ma on, tu boru aha pe ho, boru songon on, boru inna kan. Iya, jadi. Berarti gimana ya, asal merdu. Mauliate.